Taux da'louh ih hnoi aac, kuv ziangh hoc, kuv hnoi, kuv wuonh qiex. Mangc gaax mingh haaix bung zoux haaix nyungc, mingh taux haaix bung zoux taux haaix nyungc. Gengh nyei, taux yietc nzunc hnangv taux ndiev mi'aqv. Yie zungv maiv haih goix oc naaiv. Taux yietc nzunc hnangv duqv cuotv ndiev mi'aqv. Haiz, yie interview dangh mbuo i daaih ih hnoi mbuo mingh haaix? Meih mv haih ziouc wuom naaiv zuqv longx naaic oc, yie zuqv yie duqv. Yie nor yaac wuov jangx nqaatv nqaatv nor yaac haih ziouc deix baav nyei. Wuov yie jangx nqaatv deix nor ziouc duqv i buo, wuov minute nyei oc, mv maaih minute oc. Gorngv yie jangx nqaatv nor mingh duqv diqv dien nyei lorqc, gorngv jangx nqaatv nor daaih mv haih mingh ndaaih gox, hnangv la'bieiv ndortv nor bungx daaih oc. Be careful. Gorngv jiex captain nyei jauv jiex lorqc. O, taux ziouc yaac ndoqv daaih loh mv nzunc naaiv. Mister Captain, yie mbuo daaih ziangx, daaih bieqc mbopv, mangc mbiauz, mbatc mbiauz, mangc wuom. Hnangv nor buatc daaih happy, daaih taux naaiv ziangx yaac laangh. Action. Mangc gaax zuqc longc netv nyei fai, daaih nor hlo deix nyei oc. Mv duqv gorngv nor se hlo, yie gorngv buatc ndaix guaix ndaamv-lungh daaih nor maiv sia bungx guangc. M'dauh ni, o, m'daaih maaih deix hnyangx-jeiv nyei oc daaih. Netv naaiv gunv zorqv daaih. Naaiv. O, ih daaih gorngv jauv an jienv guaix yaac koi mbie nyanc, naaiv daaih mbiauz nyanc aqv. Zeiz o, m'daaih about 16 bro. Break record maiv lorqc. Gauh aac, ih muonz mv zuqc nzauh lorh, jangx mbuo ih daaih gorngv ih muonz norm sui nyanc, mv zuqc norm daaih. Gorngv ziangx. Muangx daaih nyungc mbiauz. Mangc mv buatc taux ndau mi'aqv. O, la'kuqv aengx lorz netv niaa, cengx naaiv gunv deix mingh zoux gong, ziux huaav mingh ndamv, ziux ga'fiev la'kuqv mingh. Deix, mangc gaax maaih haih ndamv fou. Mangc wuov mbaan wuov. O, naaiv gengh kuh mangc nyei niaa, sturgeon saah. Wuov mangc gaax zuqc mingh ndamv beu oc, cengx mv haih beu oc. Aav, yie mv ziux mbuo lorqc naaic. Yie mv longc ba'ndumv ziux. Betv bou dauh hlo nyei. Hello, ih hnoi mv baac duqv ziex dauh mbiauz mi'aqv. Dauh mbiauz sopv. Meih jaiv yie cingx la'zien waac. Duqv dauh mbiauz sopv. Yaac faix haic bungx guangc mi'aqv. Duqv dauh mbiauz baeqc. Yaac faix haic bungx guangc mi'aqv. Aeqv, nor zuov jienv domh mbiauz zorqv nangc nzung kuangx jienv ndau naaiv zuov jienv nyei. Kuangx jienv ndau nangc nzung next song zuov jienv dangh daaih. Dangh, dangh gorngv meih mv baac duqv yie daaih mangc ziux oc. Yie meih weiv, weiv hnoi mv baac duqv ziux daaih. Turn around daaih. Ih hnoi mbiauz dauh baac camv, domh mbiauz baac camv. Ih hnoi daaih champion. Se views weic zingx loh, mangc gaax. Mangc gaax. Mborqv gaax. Dauh naaic jangx meih ken dauh dauh wuov dorh. Mv dauh naaiv nor gauh 18 nor, ga'naaiv hlo ga'naaiv. Yiem maengx nzueic gauh, ih muonz 3% da'kuv haaix longx mv dauh naaiv ih muonz aqv. Oh, wow, ga'naaiv. Ok, dangh mbuo aengx wuov, mangc duqv daaih mangc ziux oc. Mangc gaax wuov background wuov view nzueic gauh, buatc lungh nzueic ndau. Mountain yaac nzueic, wuom yaac nzueic. O, nzueic nyei oc. Zaeng zaeng mbuo baeqc oc, hnangv loz gorngv. O, zeiz. Yie hnangv camera naaiv baac duqv cuotv. Mv deix daaih tiuv wuov baac catfish fai. Yie gorngv heuc baac duqv yie mv oix ziux niaa. Wuov maaih daaih mbiauz fungx nyanc jienv mi'aqv. Netv ni. Ganh ndamv aqv. Yie mv haih ndamv. Dorn nyei zeiv. Dorn saah. Da'hnangv nor hnangv. Lengh faaux taux naaiv nyatv. Mbiauz, daaih nzangc dorn naaiv hnoi mbuo mbatc mbiauz. Biei daaih jangx bieqc setv nzangv jangx horpc biei daaih. Sieqv hnoi daaih faaux. Duqv deix mbiauz nzuonx nzengc.